Nos ta un isla chikito, pero nos ta grandi den curason. Y nos compromiso pa nos pueblo ta haci nos mas fuerte pa enfrenta cualkier reto nos dilanti. Pero sin salud mental sano, nos no por desaroya como comunidad. Y mi ta sigur cu amor pa nos pais y dedicacion pa nos hendenan, Aruba lo sigui ta mas fuerte, mas uni y miho prepara pa enfrenta cualkier reto nos dilanti. E futuro ta den nos man y ta nos responsabilidad di crea e pais cu cada un di nos merece. Awe a cuminsa e Congreso Statutario di FTA y na e ocasion aki mi a wordo pidi pa hiba algun palabra na apertura. E congreso aki nan of e dia di awe ta para den e tema di e riesgonan psicosocial cu por tin un efecto riba e mercado laboral. Y ta hopi importante, e tema aki ta sumamente importante pasobra ta algo cu nos tur tin cu papia di dje y ta algo cu nos tur tin cu reconoce cu e cambionan cu nos tur ta atravesando na trabou, den sociedad por trece cu ne stress y ansiedad cu por tin efectonan psicosocial cu nos tin cu para ketu na dje. Pasobra pa un trahadó, manera un trahadó a bisa mi basta tempo pasá, ni cuanto regla y ley bo tin, bo por tin e mihonan, bo por tin e miho sistema di digitalisacion, bo por tin e miho ambiente, e miho hefe, e miho empresa, pero si un trahadó no tin su salud mental, e no por traha na su capacidad maximo. Y p'esei mi ta kere cu e tema aki ta hopi importante, mi ta felicita FTA tambe cu a scoge e tema aki pa tur esnan den e veld akinan a por bin hunto. Gobierno ta reconoce cu esaki ta un reto grandi, nos a traha hopi duro riba dje, nos lo sigui traha duro riba dje tambe pa cunsa pa aumenta concientisacion di e problemanan mental cu esaki por trece cune, pero principalmente pa brinda ayudo na forma senciyo pa tur esnan cu tin mester di ayudo por haya esaki rapidamente. Un pabia na FTA cu e di 60 aniversario e aña aki nanan y ohala cu FTA t'ey pa sigui traha pa interes di trahadonan pa 60 aña y mas ainda.